Takhuk tei bukhuk song bai tongmani kaham da haino tubui phaikha norokni bagwi pura kwtal, pura taja tei pura fresh Tiprajwk bwrwi rokni video. Norok believe khai hwnkhe norok nang puila swkang khorang khna rinai. But khorang simino khna ri mano YouTube o. So hwnkhe takhuk tei bukhuk song a bwrwi khoroknwi kok salaimani norok khnaino mankha da. A bwrwi khoroksa hwnkhe bini tei khoroksa friend no bini mare no hai hinwi sao, nini amotwi sakani abuk bukhugo ba bothrai se thai tongkha bwle, tamsani robomjak hinwi. A bwrwi bo sao, tei masa bini khoroksa mare bo sao, naidi naidi, eko borok robomjak ani rok tamjani wngwi tongkha hwnkhe. Akon jesa phano nwng robomjak bothrai phano thai tongkha, abuk rok hai diba hwnkhe norok tangwi le video ma swnam ba. Amsi kok khai. Akon video swnam khe kaham kok no tamo hwnkhe public rok nai kisa interest, enjoy rok entertainment manano. Abo kaham kok no sana thangkha hwnkhe. So, hwnkhe norok tabuk norok jodi borokni amtwi phunuk laimani, amtwi robomwi tongjak borok sep laimani, a bwrwi bai bwrwi amtwi Tiprajwk bwrwi no norok khorang khwnai rok saiman bai khwna jotono jodi nukya hwnkhe comment khaisa di. Ang link rwna comment section description box o naidi, enjoy khaidi man. Bebe. Ei, nini sipak tamoni aswk mwnam, nwng tamo sipak suya da?